يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين القائل: لقد خلقنا الإنسان في كبد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة في الإسلام، اعلموا يرحمكم الله أنه لا بد أن يعلم الشاب المسلم أن الفراغ نعمة عظيمة التي سيسأل عنها يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن شبابه فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. رواه الترمذي. ويجب أن يعلم الشاب المسلم أن الوقت هو رأس ماله، وأنه إن لم يشتغله بما ينفعه فسيندم يوم القيامة، يعني يوم لا ينفع الندم. ولا ينبغي للشاب المسلم أن يوجد في حياته شيء اسمه الفراغ، بل ينبغي له أن يشتغل أوقاته بما يعود عليه بالنفع في الدنيا والآخرة، ومن ذلك حفظ القرآن الكريم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وغير ذلك. أيها المسلمون الأعزاء، اعلموا أننا نعيش الآن في الوقت الابتلاء، يقال له الجوال محمولة. فالابتلاء سنة كونية وضرورية إيمانية. قال الله تعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. عباد الله، اسمعوا هذه قصة الواقعية جيدا لعلكم تعتبرون. لقد دخل المعلم الفصل ذات يوم فقال للأولاد: موضوع اليوم ستختارونه أنتم، كل منكم يقول لي ماذا يريد أن يكون في المستقبل، وهذا قال مهندس، وذاك يقول مدرس أو طبيب. فقام عمر ثم يقول: أريد أن أكون تلفون محمول. فضحك معلم وقال له: لماذا يا عمر؟ قال عمر:
أريد أن أكون تلفون محمول حتى يحبني كل الناس ويشتغل بي كل الناس. فقامت تلميذة بينهم فقالت أريد أنا أيضا أن أكون تلفون محمول حتى أبقى مع أمي معظم وقت وهي في البيت وفي كل مكان. Louange à Allah, le Seigneur de l'univers. Allah dit: nous avons certes créé l'homme pour une vie de lutte, et j'atteste qu'il n'y a point de Dieu en dehors d'Allah. Il est seul et reste sans associé. Et j'atteste de même que Muhammad est son serviteur et son messager. Ô Allah, salue Muhammad, bénis-le, sa famille, ses compagnons et ceux qui leur ont suivi dans la bienfaisance jusqu'au jour de la résurrection. Certes, le messager d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, a apporté la nouvelle à bonne échéance. Allah lui a chargé un message et il l'a amené à destination. Ô serviteur d'Allah, je vous conseille ainsi qu'à ma personne à la crainte d'Allah et de l'obéir. Allah dit: ô vous les croyants, craignez Allah comme il doit être craint et ne mourrez qu'en pleine soumission. Chers frères en islam, sachez, et à propos, qu'Allah vous bénisse et qu'Allah vous fasse miséricorde, sachez que le jeune musulman doit savoir que le temps est une grande bénédiction pour laquelle il rendra compte le jour de la résurrection. Le messager, paix et salut d'Allah sur lui, a dit: il y a deux biens que beaucoup de gens négligent, la santé et le temps libre. Cet hadith est repérable dans le recueil de Bukhari. Le messager, paix et salut d'Allah sur lui, a dit encore dans un autre hadith: aucun serviteur ne bougera ses pieds le jour de la résurrection jusqu'à ce qu'on lui demande sur sa jeunesse et comment il a dépensé, sur sa vie, comment il l'a utilisé, sur sa richesse, d'où il l'a gagné et sur quoi il l'a dépensé, ainsi que sur son savoir. Allah lui demandera: qu'en a-t-il fait? Rapporté par Tirmizi. Le jeune musulman donc doit savoir que le temps est un capital pour lui et que s'il ne l'exploite pas d'une manière qui lui profite, il regrettera un jour où le regret ne servira plus à rien. Il ne devra pas avoir de temps libre dans sa vie, mais devrait plutôt utiliser son temps d'une manière qui lui sera bénéfique dans ce monde comme dans l'autre, notamment assister à des cours de mémorisation du Coran, des paroles du prophète, paix et salut d'Allah sur lui et autres. Ô musulmans, mes frères, sachez que nous vivons aujourd'hui une époque de test appelée téléphone portable. Pourtant, les tests constituent une tradition cosmique et une nécessité fondée sur la foi. À propos, Allah a dit: est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire nous croyons sans les éprouver? Certes, nous avons éprouvé ceux qui ont vécu avant lui. Ainsi, Allah connaît ceux qui disent la vérité et ceux qui mentent. Fin de citation. Serviteur d'Allah, écoutez attentivement cette histoire réaliste. Peut-être vous réfléchirez à propos. Un jour, un enseignant entra dans sa classe où les élèves l'attendaient déjà. Et une fois dans la classe, il dit, au lieu, comme d'habitude, d'écrire le thème du jour sur le tableau,
il demanda: oh, vous, mes enfants, mes élèves, le thème aujourd'hui, c'est vous-même qui allez le créer. Je voudrais que chacun de vous se lève pour me dire qu'est-ce qu'il deviendra après ses études. Sur ce, un élève se leva et il dit: après mes études, oh toi professeur, je voudrais devenir un enseignant. Vous savez, quand un enseignant voit quelqu'un qui emboîte ses pas, cela lui rend joyeux. Il a félicité cet enfant qui a repris sa place. Le deuxième de dire: moi je serai bientôt un ingénieur. Il dit: bonne chance. Le troisième de dire: un docteur, c'est-à-dire un médecin. Il dit: bonne chance à toi. Alors Omar garda le silence jusqu'à ce que le messager lui doite: qu'en dis-tu, toi, Omar? Omar se leva alors et dit: moi j'aimerais devenir un téléphone portable. Mais le professeur ébahi demanda: mais Omar, comment pourras-tu devenir un téléphone portable? Il dit: je voudrais que les gens m'estiment plus que tout dans leur vie. Je voudrais que les gens m'utilisent partout. Je voudrais que les gens, s'ils veulent insulter les autres, qu'ils passent par moi. J'aimerais que si les gens veulent apprendre quoi que ce soit, ils passent par moi. J'aimerais que si les gens veulent faire des transactions, qu'ils passent par moi. Je voudrais en sorte devenir toute leur vie. Toute la classe garda le calme. C'est ainsi que la seule fille qui était parmi les élèves se leva et dit: oh maître, moi aussi j'aimerais devenir le téléphone portable comme Omar. Parce que j'ai remarqué que maman aime plus son téléphone que papa. Moi je désire devenir la personne la plus aimée de maman. J'ai remarqué que même dans le WC, maman est accrochée à son téléphone. Même au travail, même à la cuisine et partout, maman est accrochée à son téléphone. Même en dormant, elle pense de son téléphone. Je voudrais devenir comme ça. Mes frères en islam, réfléchissons. Si à partir de 1000, on peut obtenir de l'alcool, on pourra aussi obtenir à partir de ce même 1000 la bouillie qui est licite, tandis que l'alcool est fermenté et prohibé. À partir de notre téléphone, nous pouvons tout apprendre. À partir de notre téléphone, nous pouvons gagner tous les péchés du monde. À nous de réfléchir. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa at-tawwabur rahim. Alhamdulillah wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Jamo dede khutuba wa mbazna iso de sate nga kwata pay iso tena irkege vena tasnando ngadalang as-salatu den jalila den ba deru kada zulu so si iyel kendale rose na de ya ligirmangi na de sahabiwa no babar nga kwata bang belena o kazola na al kiyama sam soro ko woni fuzi dunia na l'akhirah jelida e se soyo ba dise so be ka do fuzi da du fuyi e se kama dadu soro ko wonta wa matina tontina de qur'an girmangi da se mi wo mbami dezi mo sona
eze soto bonu de siri e kokone se fa se mu vozu mi de obi chile so ko bia malomba girmamba de khutuba sidiu de tilio bugu junda soni da ko nyom sidiu de tilisese bigetla siga malwan ne bawe ni ayu tilise de fala chow e wona dama joblana kege ku jowe abige irwana dama sela alhir na ko bige ku jowe ku bonge kiyama samuro bongo bozira kroze esa rasul sallallahu alaihi wasallam amata se ku jonna tilena turwe irawa musnati nyana irada bata bodon voznati bambele nati tunabele irda lafiya na ide dama jamo asede ye vita lafiya nan dele sa lafiya kenan bo sa lafiya choga zilema akuvo nyango jonda ndan dele ko vozere abo zulki nyango jonda bede sa nyanna da burbay bilado ge dama erwana dama ama do vosnake hadisi ke bukhari de tradamle rasul sallallahu alaihi wasallam wa dal zimati sikiyama wazim daranga da singa nanu fobelana eso yom nar fayda da in voro en baze fasede bombozi ala meri watana toro ese ida fobreu ga wovosna de ide wezu ga wovosna ki ide lide lego yuye udaga waduye ide tele so avaino uga ke vozi hadisi kana imam tirmizi de tradamle sesebum bozi malwa afubu baweni ayu telisisi anna alwaqta huwa rasu malihi sesidama e wana kebelana kijan kige ide lide goge bugo jondana se ayele alheri de lang ekbaki satunki wana damana abde kebele wongo ni la manyile wuro onde manyile to vozna esbedala kama tayu budom bosi malwani ide duniya da emaze se jofala ama bumbozige eko de damo ki wana kebelana wandu wombi bu vozi duniya na lakhira na bida angena nyase Quran de balam andim da di suwa de balam akal tege yeso lege trawo bangali tele chade malone do de la karakada eru chari de do wombe wallan ziyara alfawa wombe wallan ziyara rakobana rakazamba wumbanyen subona la karna nyan jonawe bukanyen jo adawe na bang mate sode tonna ada la nanya dici wona lelle banja de so tonna na bada kawa sese malomba do you telisi de zaman kiran do kadaron santarawo de zaman ge ama santara wata to gona ti jaga sinje wura da baya su telephone cellulaire do dokana do na santara oge da zite angu santara oge ne rude duniya da na kige tela sege bado eke biged na porge sode adini da bandazna erude di ziti kama da to soro kwanwa mata qur'an girmanga da sasi ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun abege abele erwan maze se wajan tos medezi sona
bonguna batal bela fala badan dazei wema be dega me gonna sos madwe santara wa madazoe normalize be de bang matito bonu ya ban bele bu bota fatima sese soyuma e wala sini la barukna sokokonna ki laga be ke ba derke ke esa alfa na ruge chicha waga zo class da ngomona de school biya be dise banjo ba gurbe sei ba be so bacho waga zo na ga sese sinyamit nga si fer na wonti se de belenna mi da ba we ni wangoro sem I fer ma se idetele chadoro ga se bese naga mi de chosi li sinje kadano agurna eleso mo zo le ma bese engineer ge se le no agurna le se chicha ga mo zo le ma bese alfa wa zai to zo no agurna se docteur lokta ga mo sumala kadeze no agurna ge ele da kurusede chicha tinga agusnai umar wa ganya jonye zuma wa ga simbise tele chadoro samo man bisi seli lerge anginena nyam bisi seli lere somozo le ma bisi seli lere angbala somozo le erar nga fos nama mozo le bo sol ma bichaze bat tenga mozo le ra sol ma mozo le bawge rasi la semo mozole aruse toro mogo madaga ongona mozole aruse sairu madaga ongona mozole aruse kwele yeyella madaga ongona mozole aruse lakia ko madaga ongona mozole aruse chatele ko na mada nga wandin bu jomade bu al ko do nga bada gela gorosem belege modo mozole mabisili lere kama mana sisi mago sole cellulaire bi chazma ja biel na mambi si cellulaire bi ka sole ma bi chaze bangati mana sisi ba mago wadu ya suda edo kana cellulaire ba se fene edo kana ke mambi si cellulaire bi ka sole ma jamo bi yele de hutuba sisi labaru kana ba ni bu mazike cellulaire choganya zimela ba vozimela bala koko halale ba fozimela bala togudu haramu belana ba ni bo mazka zo cellulaire da mbi alwan dilon tiasitna ya nangane cellulaire da mbi alwan belantele na koronyase able cellulaire da wan bizi cha chuta wan bizi cha alheri esoro ko ni yele du ko cellulaire alheri cha de rajade malom bagir mamba lele do daga khutuba ba won ki askete aside gbelen na woro o misal da bu kwalen sinjena ibadallah wa qabla an ufarika hadha al-minbar al-mubarak سأقدم لحضراتكم ثلاثة آيات متخصصات في تدمير أي سحر مهما كانت قوته. الآية الأولى وهي فلما ألقى قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين. سورة يونس آية 81. والثانية هي وألق ما في يمينك تلكف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح ساحر حيث أتى. سورة طه آية 69. وأما الثالثة هي وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. سورة الفرقان آية 23.
أيها الإخوة في العقيدة، اعتقدوا يرحمكم الله أنه من أصابه السحر فكرر قراءة هذه الثلاثة آيات الكريمة سيبتله الله سبحانه وتعالى مهما كانت قوته. Serviteur d'Allah, avant de quitter cette chair bénie, je vais vous présenter 3 versets qui sont spécialisés dans la destruction de toute sorcellerie, quelle que soit sa puissance. Le premier verset est le suivant. Lorsqu'ils jetèrent, Moussa dit, ce que vous avez produit est magie. Allah l'annulera, car Allah ne fait pas prospérer ce que font les fauteurs de désordre. Sourate 10, verset 81. Le deuxième verset est le suivant. Jette ce qu'il y a dans ta main droite. Cela dévorera ce qu'ils ont fabriqué. Ce qu'ils ont fabriqué n'est qu'une ruse de magicien. Et le magicien ne réussit pas où qu'il soit. Sourate 10, verset 69. Et le troisième verset maintenant, il s'agit de: nous avons considéré l'œuvre qu'ils ont accomplie et nous l'avons détruit, nous l'avons réduit en poussière éparpillée. Sourate 25, verset 23. Très chers frères dans la foi, croyez et qu'Allah vous fasse miséricorde, que celui qui est atteint de sorcellerie et qui répète la récitation de ces 3 nobles versets, Allah l'annulera, quelle que soit sa puissance. Jamoma lomba girmamba. Dede aya na tudozo tinada galatana. Aya kadange. Kala ko sura wa anyanga gali ngedin fungeda. Kede aya de numero ne nazana na koro. Aya selange. Kala ko sura tutahada sura anyanga gali ngedin ako ngemle. Aya ni dozon salana korfay. Aya tozonge kala ko sura anyangali ngeding akona na tonwa furkanum le aya akona na tudozo woni ringa sihirga balanya nyonya yelenna ade ya gala aya watena nyombusi nyangali nyombusi sihir ken jellele rokana bawo gakege biyelena jamo malomba girmamba soro ko wani efozi cheleda inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Jamo soro ko woni fuzi dunya na l'akhirah celera so fara dunya kazangi e fara lahira kazangi e so uru ko woni yele de kokoro e la kazo so yele kokoro e la kazo be kel kada da zolo do e soro ko woni e nyoz da zolo min na dama e so e kele se disna rade sonwa wadu nozida e so kele se disna rada zimo wadu nozida eron boze de sera dazimo wazur non dara de son wazu ngasi nya vena na turu se ira ware bozonga nyon dowele nya vena na turu sera yere be dazimo ga nyon nyobele sole da ciwu sole da baba zanda mana e kala dawo baba yere da mana e sole dawo baba zulu da ma alhirina e kala dawo baba zulna da ma cutana e sole dawo baba dona da ma alhirina e kala dawo baba mazna da ma cutana jingiri kana kita kubona ranga pata soro ko ni tuzida be wezini e so tuzida be de wezini biyar do bagatene do na so tuzibe wezini e so do albarka lelle nga da talanga bi gali heri bu bozi duniya na l'akhirah na so le biya be becca zinna soro ko ni do dawa albarka allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون عباد الله قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.